Udah banyak penonton. Begini nih, susahnya kalau jadi orang boto, orang penting. Udah pada banyak yang nungguin. Po cucum ketiban batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyalain lilin, TV disetel. Beli soto di Cipete. Kenalin, saya Empok Nur Ketel. Pembantu paling boto satu RT. Itu juga kalau ngaca sendiri di sumur. Aduh, saya nyesel banget. Dulu saya kagak sekolah tinggi. Sekolah saya cuma nyampe pohon bambu. Contohnya no teman saya, udah S1, S2, S3. Udah pada jadi sarjana, si Pera, si Yuni. Lah saya apaan? S doger. Kedinginan saya mengkeret. Kerja di rumah majikan saya. Orangnya gede banget kayak lemari dua pintu. Tapi pembantu juga jangan disepelein. Pembantu juga banyak manfaatnya. Lah presiden, kalau kagak jadi nggak ada pembantunya ya, kagak bisa kerja dia. Nah presiden, pembantunya ya, namanya menteri. Menteri punya pembantu, namanya gubernur. Gubernur punya pembantu, namanya wali kota. Wali kota punya pembantu ya, namanya camat. Camat punya pembantu, namanya lurah. Lurah punya pembantu, namanya RW. Lah RW punya pembantu, namanya RT. Lah RT punya pembantu, namanya jongos. Lah saya itu jongosnya. Aduh, ampun, ampun. Kalau tahu begini saya dulu nyesel banget emang kagak sekolah ya. Tapi sih ya, saya kagak seselin dah. Biarin dah, saya kagak sombong juga. Biar kata saya nih pembantu, saudara saya banyak yang kerja di luar negeri. Yang di Jerman, yang di Singapura, yang di Amerika, terus yang di mana lagi tuh, banyak dah. Ada yang nyeletuk. Lah, hebat kok katanya. Orang sukses semua tuh saudara empok. Saya bilang, yang berisik. Jadi pembantu juga kayak saya. Aduh, nasib, nasib. Juragan saya ya, udah gedenya kayak lemari dua pintu, menang kaya doang. Pelitnya 17 setan. Nih, nih, dosanya aja nih kalau kita minta, kagak bakalan dibagi. Saking pelitnya tuh majikan. Dia makan, demennya ame ikan. Tuh kucing nungguin aja sampai tidur, biar kebagian tulangnya. Pas kucing melek, udah kagak ada, tulang-tulangnya dipapak sama majikan saya. Saking pelitnya tuh majikan. Mau makan aja, minta disambelin. Dia minta sambel yang paling pedes. Saya bilang, juragan, cabai lagi mahal. Cabai keriting, cabai jabrek sampai pada mahal. Dia kagak mau beli, kita disuruh nanem. Lah, tuh sambal kapan rapinya kalau pakai kita disuruh nanem? Bagaimana tuh juragan? Katanya pembantu harus banyak makan protein biar tenaganya banyak. Saya udah girang. Kemarin majikan saya tuh ya beli daging 3 kilo. Gua saya pede, saya bakalan dibagi nih. Kagak, dihabak sendiri. Saya malah disuruh makan keong. Loh, emang saya ular sawah disuruh makan keong. Aduh, emang paling enak jadi orang kaya, bener. Paling enak banget. Kemarin majikan saya ya, mau makan apa-apaan nih, dia tinggal pencet. Tet, keluar tuh hamburger. Dipencet lagi. Tet, keluar steak. Saya iseng-iseng perut saya udah krok, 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 krok. Saya pencet. Tet, keluar anjing helder. Habis saya dikejar. Mana kain saya pada sobek. Mana saya lagi pakai celana bola nomor 10. Aduh, ampun, ampun. Ah, astagfirullahaladzim. Saya lagi masak air, penonton. Air saya ntar empuk, ya. Oh, ke Kemayoran beli pepaya. Pulangnya lewat kampung Selipi. Kalau masih penasaran sama saya nih, jangan lupa doain saya biar masuk TV ya. Wassalamualaikum.